sobat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Jumpa lagi dengan channel kami, Raja Fishing. Okay, sekarang aku mancing dengan pipa aku. Hai. Mancing dia biasa teman-teman. Oi. Tengok dulu. Okay, sekarang kita mancing pakai joran teman-teman. Joran dan juga umpan cacing. Ada cahaya enggak?
mantap teman-teman. Oh. Babon. Dalam teman-teman, susah banyak buat kail nyangkut semua. Terus oke. Gerak itu. Double rank. Mantap. Yang ininya kecil kita lepas. Release. Oke. Siap. Nah, yang besar-besar aja. Hai. Bocor.